Music-na gisik nangachim. Iarangba dakgipa concert-rango re·bae performance-rangko nina man·a. Unigimin iarangnaba dingtangmancha dake enjoy ka·na an·ching youth-rangnaba chol·okenga. Unigimin mikkangchiba, chinga ia dakgipa Meghalaya Grassroots Festival aro program-ko aro nambate chinga organize ka·gen. Anga dingtangmancha an·chingni chadamberangko aro je audience-rang ia program-ko nina re·bachim anga na·simang sakantikoba anga mitela. Aro mikkangchiba an·chingni youth-rangko aro chadamberangko support ka·na na·simangba dakgipa program-rango re·baode nambatgenchim. Ia bilsini Megong Festival-ba bilongen dal·gen. Ian pakte chinga iko Jengjal area-o chinga ong·atna chanchienga. Maina Jengjal an·chingni Garo Hills-ni junction gita ong·enga. East Garo Hills-ba, North Garo Hills aro West Garo Hills-naba ge·sa junction ong·a. Unigimin ia bilsi chinga da·o program-rangko final ka·kujaenga. Indiba 99.9% chinga Michael Learns to Rock band-ko chinga Megong Festival-o rimbana chanchienga. Almost certain. Aro una agreba chinga badiaba dal·a international band-rangko, at least ge·gni band-ko chinga ian pakte ia bilsi Megong Festival-o chinga rimbana chanchienga. Unigimin ia program-ba bilongen dal·gen. Changsatai, organizing committee-ni pilak member-rangko anga mitela, aro an·chingni chadamberangkoba, an·chingni talented youth-rangkoba dingtangmancha mitela, and I wish you all the very best. This particular program of Meghalaya Grassroots Festival program is meant to support the youth who are talented and who want to showcase their talent to the public, and normally they don't get the chance and they don't get the support. So the idea of doing this program is to financially support our artists so that they can show their skills and their talent to the people, and in a way it will also be another area where they can enter into professional music, and also in a way in which the audience also and people can also enjoy the music and the talent of our boys and girls. So with these few words, once again, I wish this program the very best, and I wish each and every one the very best. Thank you very much and enjoy the evening. Thank you for the speech, our Honorable CM. Aro on·tisa skechim.